Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Ruthshandri Hodge. E teksto di meditashon pa awe ta keda den Lukas kapítulo 2 versíkulo 49. I e ta bisa, El a bisa nan, Pakiko boso tabata buska mi? Boso no tabata sa ku mi mester tabata den kas di mi Tata? Kerido oyente, bo ta kòrda e historia tras di e teksto aki? Bo ta kòrda kon Hesus, Hosé i Maria a biaha pa Herusalèm i riba kaminda pa bini kas bèk nan no a ripará ku Hesus no tabata huntu ku nan? Awèl, e siguiente meinta nan a bai bèk Herusalèm pa buska Hesus, i nan a keda henter un dia ta buska nan yu pèrdí. Finalmente, ora nan a haña Hesus, nan a hañ'El den tèmpel sintá huntu ku maestronan skuchando i hasiendo pregunta. Maria a kore bai serka Hesus i a puntr'é, Miu, pakiko bo a hasi nos e kos aki? Bo tata i ami a buska bo desesperadamente. Hesus a keda wak su mama den su wowonan i a bis'é, Pakiko boso tabata buska mi? Boso no tabata sa ku mi mester tabata den kas di mi Tata? Abo ku ta skuchando, paga bon tinu ku Hesus tabata tin 12 aña ora ku su mama i su tata a pèrd'el. Un mucha di 12 aña tabata sintá den tèmpel buskando pa sa mas di su tata. Kerido oyente, Ta tempu pa abo tambe okupá bo mes den e asuntunan di Dios. Tuma e ehèmpel di Hesus. Laga nos resa. Dios di amor, tin biaha nos tin bèrgwensa ku nos no ta pasa tempu den e kosnan di Dios. Tin biaha nos no ne ke bai e tèmpel di Dios, pero yuda nos awe pa aseptá bo yamada pa okupá nos mes den e kosnan di Dios, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn.